Evet arkadaşlar, Instagram'a müthiş bir özellik gelmiş. Artık ses kayıtlarımızı farklı farklı filtreleyerek gönderebiliyoruz. Hemen bir deneme yapıyoruz. Merhaba, bu bir deneme testi. Deneme. Bu alana gelip hemen efektlerimizi görebiliriz. Burada birden fazla efekt var. Hızlı bir şekilde birkaç tanesini deneyelim. Merhaba, bu bir deneme testi. Deneme. Merhaba, bu bir deneme testi. Deneme. Merhaba, bu bir deneme testi, deneme. Evet, bu şekilde testlerimizi yapmış olduk. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Kaydedin, lazım olur.